Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullahaladzim. Mano sendal aku, eh? Ngapo kau ni cak buru-buru nian, Lun? Sendal aku sering ilang bae. Mano, eh? Nah, ini dio. Alhamdulillah. Eh, Bal, kito balik. Kenapo dio tadi? Dan, kau salat maghrib lagi ke musola lagi dak? Iyolah, Bal. Baguslah berjamaah lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, salat berjamaah lebih utama daripada salat sendiri sebanyak 27 derajat. Hadis riwayat Al-Bukhari. Masya Allah, Hi. Awas, kau dak, eh? Ya, dulu. Noh, mano sendal Yai ni? Kok dak katik, eh? Dah, duluan dah, eh. Yo, Bal, hati-hati. Loh, ngapo sendal aku ado duo? Assalamualaikum. Astagfirullah. Aku tadi kan pakai sepatu. Oi dah, mano sepatu aku, eh? Terkunci pulo nah musola ini nah. Sepatu baru itu. Wai dah. Sepatu baru aku hilang.